y sut. Sut i hwyluso annibyniaeth Blaengar, a nid annibyniaeth er lles annibyniaeth yn unig. Mae nhw'n trafod pethau fel newid hinsawdd, lleiafrifoli ieithoedd, gwaith tlodi, hiliaeth a faterion o amgylch y byd. Hefyd, maen nhw'n eisiau fi tynnu sylw chi at y ffaith bod yna llyfr newydd ar gael. Fan hyn, hei. Pafi hyn, Lisa, o'r enw Dychmygu Cymru Annibynnol. Mae wedi cael cyfraniadau gan llwyth o bobl wahanol, Joseph Niafo, Shannon Williams, Becca Brown, Kenneth Griffith, Amy Hughes, Emma Lewis, Julie Dominic, Eric Ngale, Elizabeth McLean, Adam Price, Ken Harris Eleri, Nomina Shopland, John Gower, John Barney, Talat Chantry, a Nia Edwards-Feihi. Dwi'n gwybod dwi'n anabod rhai o'r pobl sydd wedi ychwanegu'r llyfr yma, so rhaid prynu hwn cyn mynd hefyd. So, os wyt ti eisiau prynu'r llyfr, mae o ar gael ar y stondinau Gwaith Cymru, Cymdeithas yr Iaith, Yes Cymru, Awen Meirion, ac wrth gwrs ar gael ar wefan mae yma'n ei trafod. Ac allwch chi ymwneud gyda'r Melyn Trafod drwy'r wefan ar melyntrafod.cymru /yr aelodi. Okay, so, rhaid mewn cael sgwrs, dyna i ofyn cwestiynau, a wedyn ni'n cyfle i chi gyda lleidfa gwrs ofyn cwestiynau hefyd. So, dwi wedi cael ymlaen gyda'n Kelly, a hi oedd Bleidlais Gryna o'r lleol oedd yn gyflwyno. O'n i modd yn gwybod am Margaret Thatcher a John Major. So chi oedd person cyntaf ni'n gwybod oedd yn Bleidlais ni yn lleol. A hefyd, yn diweddar, mae'r cymeriad fi wedi cael ei chwarae yn y ffilm sŵn. So, mae'n rhaid yn siarad o'r chi. Dwi'n gweithio i esgu correct, ac i un o'r pobl sydd wedi gwneud y channel yn bosib. So, mae'n just hollol faint yn mor lyflu i medru siarad efo chi heddiw. Okay, so, mae'n llwyth o cwestiynau. O'r barod ar blwyddau, bydd yn efo. Wel, y cwestiwn gyntaf ydy, sut gawsoch chi eich denu at wleidyddiaeth? Beth oedd wedi ysgolchi'r diddordeb? Wel, diolch yn fawr iawn y gyntaf am y croeso yma. A rwy'n yn hynod o falch bod yna rhywun o Bwllheli yn holi. O Bwllheli o'r mam yn dod, a'n hen deidia, un ar y forwr, yn hen wneidog yn ôl, Michael Roberts yn 1810, meddwl yma, wreidio yn Bwllheli yn ôl yn bell iawn iawn. Pan nes i mewn i wleidyddiaeth, ond mae debyg yn y hynod ieuenctid yna, ond yw ddau ffactor yn dylanwadu arni. Yn gyntaf, yn y 50au, gweld y diweithra yn arbennig ac arfer, neu ddim yn bod newydd. Cofio gorymdaeth chwaraewyr diwaith y ffrinanlla fynd i Gaernarfon mewn protest. Miloedd o chwaraewyr yn dod yn hyd. Ac oedd y cyfnod pan yna rili gyfer o Harold Macmillan yn dweud, "You never had it so good." Nath o hynny'n wir i lawr y neddwyr yn Lloegr, bydd o ddim yn wir yn Nghymru. A ni eisiau gwybod pam, oedd ni heb y math o safon byw a'r cwlistera a cyfleoedd wedi bod yn gyda'r gwaith. Na'r gyntaf. Yr ail beth oedd diffyg statws yr iaith Gymraeg. Ta chi ddim yn gweld yr iaith Gymraeg yn gyhoeddus yn nunlla oedd i gael tu allan i gapeli ac arwyddio llwybr cyhoeddus. Sut oedd llwybr cyhoeddus rhaid achwydd yna? Yr unig arwyddion Gymraeg yn bodoli yn y cyfnod yna, a fath yn y gynulleidfa yn cofio'r cyfnod. Hwna iaith cyntaf 90%, ond gwydogaeth ni o'r afon, yn medru deall ydy. A'r trydydd ffactor oedd wrth gwrs Tryweryn. Roedd hynny dylanwadu lot ar ymhellau chi. Ei bosib i ddinas fel Lerpwl, meddiannu cwm yng Nghymru, penderfynu nhw am boddi'r cwm, taflu allan pobl o'r pentra, boddi'r pentra, yr ysgol, y capel Cyfanot, a wedyn, wrth gwrs, mynd trwy San Steffan, pob aelod sy'n efo Cymraeg ac un eithriad yn leisio'n erbyn, ac eto, o Lerpwl efo digon o gefnogaeth fanno i gerdded drosto ni.
A o'n i'n dod i'r casgliad, os oedden ni am rwystro i bethau fel Llywelyn yn digwydd eto, o rhaid ni fod yn Senedd yn hunan a'r byd Cymru yn atebol i bobl Cymru efo rheolaeth dros hynny. A dyna ddod ni mewn i wleidyddiaeth. Diolch. Mae'r cwestiwn nesaf, dwi'n meddwl bod chi wedi ateb i fi, ydy beth oedd y blaenoriaeth gyfansoddiol yn y dyddiau cynnar? Blaenoriaeth gyfansoddiadol, ie, oherwydd, fel ni'n dweud, oedd cael Senedd i Gymru yn rhywbeth gwbl sylfaenol i mi. Ia, oedd hi'n iawn cael protestiadau, ond yn iawn oedd angen protestiadau yn erbyn Llywelyn. Oedd angen yn ddiweddarach protestiadau iaith ac ati. Ond os oedden ni angen atab cyfnod hir, mae yna limit ar faint ac yn gorfod diblynu ar broses a protest ac yn gorfod cymryd cyfrifoldeb ar y llwyfan hunan, fel cymdogaethau a fel pobl a fel cenedl. A dyna ni'n gweld, os ydy angen ateb cyfnod hir i'r broblem yma, oedd rhaid cael yn Senedd yn hunan. Felly, blaenoriaeth cyntaf Senedd i Gymru, yna ennill seddi seneddol yn San Steffan mwyn cael dylanwadu gobeithio ar y broses. Is-etholiad cyntaf 66, Gwynfor yn cael ei mewn, ac wedyn i mi yn bersonol, oedd ddim yn ddigon just ennill seddi, oedd angen fod efo rhaglen oedd yn apelio ar bobl Cymru yn syniad gwahaniaeth. Oedd yn gefndir i ymwneud diwydiant, ochr economaidd diwydiant, a wedyn cyfaith yn ôl Bill Williams, fi'n cofio yr aml diweddar Bill Williams, a fi'n na, pobl o'n Eirwyl a Gwylyn, ati i sgwennu cynllun economaidd i mewn, yn 1970 oed o, yn dangos sut yn ysai'n bosib i Lywodraeth Gymraeg greu'r swyddi angenrheidiol i ddileu diweithio ac i roi cyfle i bobl ifanc o Gymru ddod nôl i weithio. Ac hwnnw dderbyniad reit dda. Felly dyna yn yr elfennau, dyna ieitha o gen i o fewn rhaglen gwleidyddol. Caws chi chedwol am y tro cyntaf yn 1974? Allwch chi cael teimladau wrth edrych ar ôl am y cyfnod? Wel, wrth gwrs, o'n i wedi bod mewn gwleidyddiaeth, o'n i'n dweud o'r 60 ymlaen, o'n i wedi trefnu etholiad Arfon yn 44, fel trefnu cyflogedig mae Cymru dros y haf yn wedi bod grafu yn Brifysgol Magdalena, o'n i cyn dechrau gwaith yn y cwmni Modern Ford, ac eisiau 3-4 mis yn yno, yn gweithio tan amser gwaith. A wedyn 1970, o'n i wedi sefyll yn Sir Feirionydd, o fe oedd Elin yn Seneddol. Ac ar y gyflwyr bleidlais, a hyn yn sgil Caerfyrddin, nid unrhyw rolio i mi yn Sir Feirionydd, oedd Caerfyrddin wedi dod â gwyn gwyliau ni. Ond yn anffodus, oedd Gwynfor yn colli'r sedd yn Caerfyrddin, a pobl yn ei ergyd. A dyna fe oedd pethau fel is-etholiad yn sy'n mynd nôl i Ferthyr yn 1972. Is-etholiad Ferthyr cael argraff dda iawn yn y fewn 2,000 o bleidleisio a ennill y sedd oedd i arlanu. A wedi cael fe eithaf i Gwynfor Ferthyr yn 1972. A dyna'r y profiad cyntaf i gael o fod mewn gwleidyddiaeth etholedig. A Goblin, fi oedd yr unig yn fawr mae Cymru ar y Gyngor Ferthyr. 27 aelodau yn Llafur, 2 aelod Llafur ar y Gyngor, wedi bod yn y Blaid Lawr wedi ffrio. 2 oedd yn dreth dawr yn bleidleisio ar Blaid Lawr wedi ffrio. Yn etholiad cyffredinol o hynna, a oedd yn dipyn o ydl dacl yma yno. Wedi cael dod yn ôl i sefyll yn Arfon. Ac oedd pobl yn dweud fod tic-tacs o gynnon ni, Dafydd Ellis Thomas wedi sefyll yn Honwy, yn symud i Sir Feirionydd i sefyll, a fi'n symud o Sir Feirionydd i Sir Caernarfon. A oedd wedi gyda hwyl ar gyda ni, oedd wedi chwarae gymau roundabout gwleidyddol. Mi ddar ei weithio. Dwi'n meddwl sy'n ni wedi ennill Sir Feirionydd, mi ddar ei Dafydd Leo, efo'n gwleidyddol. A dwi'n, falle os oedd Robin Lewis wedi ennill Arfon, dwi'n gwybod. Ond oedd y cyfle yna, a wyddoch chi, gymaint yn ei mwynhau sefyll yn Sir Feirionydd, oedd yn wreiddio fi yn Sir Caernarfon. Pan o'n i'n cyfasio Sir Caernarfon, o'n i'n gweld rhywun yn ei chwarae bêl-droed i fain i Caernarfon Estalw, neu rhywun yn rhan o'r rhyw ar o'r safle, neu fel hynny. A oedd yn gwaith gymaint haws pan o'ch chi'n sefyll dros y ffydd. A efo mam ochr Pwteli a ffrindiau yn llun, oedd hynny'n dod at ei gilydd. Ac yn yr etholiad gyntaf yna, oedd yna 2 Blaid Cymru Dafydd Elfrina. Gwynfor wedi colli o 2 pleidlais yn unig. Ar ôl 6 ail gyfri os yn cofio, 7 gyfri oedd yn mynd yn ei erbyn o. Wrth gwrs, erbyn y Hydref, oedd wedi ennill y sedd yn ôl i Gaerfyrddin, ac oedd trio yn ni yna. A trio yn ni yna ar gyfnod gwbl allweddol, oedd yr SNP wedi torri drwy'r. Oedd wedi cael 7 sedd yn y mis Chwefror, a wedi cael 11 sedd yn y mis Hydref. A felly oedd SNP ar blaen yn creu grŵp sylweddol yn hyd y ffeithio.
pwysau. Oedd yna Gomisiwn Brenhinol wedi edrych i mewn i ddatganoli a wedi adrodd y dylsa Cymru a'r Alban cael senera'r deddfwriaethol. Ond y Llywodraeth Lafur yn anfodlon iawn gwneud hynny, a oedd rhaid cyfle felly i roi pwysau arnyn nhw, a hwn bopeth cael ymlaen i weld i gael referendum yn 79. Ond tristwch o, y Cymru ddim yn barod ar hynny. Pan ydych chi'n mynd i'r bobl efo cynnig radical pellgyrhaeddol, a rhaid i chi fod yn gwneud y gwaith cartra gyntaf ac argyhoeddi pobl o bethau amweithio, a mae hynny'n berthnasol iawn wrth i edrych ymlaen yn annibyniaeth, fel ydyn ni gyd yn siŵr. Mae hynny'n arwain i fewn i'r cwestiwn nesaf mewn ffordd hyfryd, actually, achos, wel, dwi'n rhaid i cael croen trwchus, does, i fod yn y busnes yma. Ac, wel, wedi eich atgoffion o referendum 79, a oes na wersi i'r mudiad cenedlaethol o'r methiant yma? Wel, oes yn sicr yn y wersi, ac yn y wersi rydyn ni wedi dysgu llawer ohonyn nhw erbyn 97, dwi'n siŵr oedden ni'n ôl 97. Ond yn 79, oedden ni wedi camu ymlaen i ryw raddau yng Nghymru ar gefn llwyddiant yr SNP yn yr Alban. Oedd yr SNP yn fawr slogan Scotland's Oil a hynny gyd. Oedd yr SNP yn gwneud yn wahanol iawn i fod Cymru. Ac oedd y profil yn gyda'r gyda'r yn wahanol i ni. A gwir oedd, na ni ddim wedi llwyddo i argyhoeddi pobl Cymru. Mae'r unig ateb i'n anghenion gwleidyddol ni ac economaidd ni oedd i gymryd cyfrifoldeb am ysgwyddo'n hynna. Ac ddari ni ddysgu llawer iawn o'r methiant yn yr ymgyrch ar gyfer 79. Ac oedd hynny'n dod yn werthfawr ac yn bwysig wedyn yn y cyfnod yn arwain o 79 i adeiladu ar gyfer cyfle arall. A llawer iawn ohono ni, fe oedd yn ffyrir llwyddo heno yn cofio 79 a'r diflastod oedd yna yn sgil y referendum. Y gwagle oedd yna, y teimlad bod y byd wedi dod i ben, a nawr ni byth yn cael cyfle eto. A wedyn y sialens oedd i ailadeiladu, i greu hygrededd yn ni. Ni'n siarad hwnnw yn blaen ar y llwybr yma yn yr ymgyrch dŵr yn ni'n cael. O Gwynfor efo ymgyrch ar gyfer Esbyrnwrec yn un o'i gyd, yn dynodi hynny. Oedd angen ymgyrchoedd penodol i ddangos bod ni'n gallu llwyddo ac i gael momentum yn ôl a gwynt yn ymwylio ni, os o'n ni am symud ymlaen i gael yn senedd yn hynny. Diolch yn fawr. Deithwch yn arweinydd am y tro cyntaf yn 1981. Beth oedd yr llawgais cyfansoddiadol ar y pryd? Ond y ddau beth yn ffyrdd yn taro beth yn hynny, mae'n gyfnod anodd iawn. Ond oedd rhaid cael y prosiect cenedlaethol yn ôl ar yr eos, ar ôl yr sgyrtiau beth ni. Cofiwch, yn 79, o'n ni golli cael 80% o bleidlais yn y ddefnydd, dim ond 20% o bleidlais efo ni. Dyna oedd y wers gwyneb. Oedd rhaid adeiladu hygrededd y genedl. Ac wrth gwrs, oedd ymgyrch Gwynfor ar gyfer Esbyrnwrec, oedd hwnnw'n dod am momentum yn ôl. Ond i mi, yn y ddau beth, oedd angen cael Senedd i Gymru yn ôl ar yr agenda a dangos sut oedd hynny'n atab y gwendidau yn y drefn sydd y trwy'r yn Llywodraeth Cymru. Ac yn ail, oedd rhaid cael ymgyrchoedd oedd yn dal dychymyg pobl ifanc i danio. A bethau fel ymgyrch Esbyrnwrec, ymgyrch ar gyfer cael control o diwydiant dŵr ag ati. Oedd hynny'n ganolog i ni. Ond oedd hi'n gyfnod anodd, ond rhaid ail-adeiladu. Ac i mi, un dimensiwn, oedden ni ddim wedi gwneud digon ohono fo yn y 70au, a dylsyn ni fod yn Ewropeaidd, oedd y dimensiwn Ewropeaidd. Mae Cymru yn genedl Ewropeaidd, a'r sail y weledigaeth Ewropeaidd sefydlwyd mae Cymru yn y 20au. Dwi'n Saunders Lewis wedi siarad am hyn bore yma, dwi ddim am ailadrodd fel i'n dweud hynny. Ond y dimensiwn Ewropeaidd, ei methu credu bod y blaid yn gyrchu yn erbyn Ewrop yn y referendum 75. Ac yn yr 80au hynny, mi fod y blaid rownd i weld pwysigrwydd Ewrop, bod ni fel cenedl Ewropeaidd yn cartra y tyfynu yna, a fysa hynny yn helpu creu y bydrededd ar gyfer yn y lywodraeth ac annibyniaeth fel yw i ffilio'r bethau. Dwi'n meddwl bod y cenhedlaeth Brenna weithiau yn sylweddoli pwynt o gwaith sydd wedi mynd i fewn i'r polisia yma ac i sio wella bywyd yn Nghymru. Gallwch chi yn gofyn chwilio, beth ar y referendum 79 a referendum 19
nhw? Wel, yn amlwg yna rhai actorau yn y cyfnod deunaw mlynedd rhwng 79 a 97. Yna actorau sy'n sefyll allan fel rhai oedd yn creu hinsawdd newydd. Yn gyntaf, oedden ni wedi cael llywodraeth geidwadol am gyfnod di-ben draw, 19 mlynedd o lywodraeth geidwadol. Cymru ddim wedi ethol llywodraeth geidwadol, Cymru rioed wedi ethol mwyafrif o ddoriau. Mewn rhai etholiadau, fel 1905, pryd hynny, o'na ddim un Tory wedi ethol Cymru, ac eto ni cael llywodraethau geidwadol yn groes yn dymuniad ni, a polisia yn deillio hynny. Yn gysylltiedig â hynny, o'na 4 ysgrifennydd Gwladol Cymru. Swydd oedd i fod i warchod anghenion Cymru o fewn yr undref yn San Steffan, 4 ohonyn nhw o ddim hyd yn oed yn aelodau Seneddol Cymru. Oedd gennych chi Peter Walker, oedd gennych chi David Hunt, oedd gennych chi John Redwood fel bondigwr Pwyllna, oedd yn anfon arian yn ôl o'i budget o i San Steffan yn dweud oedd Cymru ddim angen yr arian. O wedyn bydd fi William Hague o bosib, yr un gorau o'r 4, ond oedd nhw ddim yn cynrychioli etholaethau. Sut gyda nhw yn gallu siarad ar ran Cymru ac anghenion Cymru o fewn cabinet Prydain. Ac oedd hynna yn ail dimensiwn. Yn drydydd, oedd Cymru cael ei lywodraethu i raddau helaeth trwy Chwangos, y cyrff enwebedig yna. Oedd ddim wedi cael ei ethol gan neb. Oedd yna chi gyrff Tai Cymru, awdurdod datblygu Cymru, cyrff Cefnwlad Cymru. Cyrff oedd ddim wedi cael ei ethol nag yn atebol i bobl Cymru, ond yn gyfrifol am wario cannoedd o filiynau bunnoedd o gyllideb am Cymru. Ac oedd angen cael control democrataidd dros y Chwangos bondigwr Pwyll yma. A wedyn y Gymraeg Llacwr, wrth gwrs, erbyn y 90au, oedd pwysigrwydd Ewrop wedi tyfu. Ac oedd rwy'n gweld y posibiliadau i'r wlad fechan o fewn Ewrop i gael fwy o chwaraeteg nag oedd ni'n cael, taswn ni'n gallu cael y grantiau oedd ar gael yn Ewrop ar gyfer ardal Dawr ac erbyn troed y ganrif a ddilwyr yn hynny. So dyna'r ffactorau oedd wedi newid ac oedd hyn yn helpu cael pobl Cymru o bob plaid i weld bod yna manteision o gymryd rheolaeth yn dilyn hynna dros yn dyfodol yn hynna. Diolch yn fawr. So, da ni'n dod at 1999, a bydd nifer yn cofio eich datganiad yn Londoniau. Beth oedd yn eich ysgogi chi i ddweud hynny, ac oedd hyn yn allweddol i lwyddiant Blaid Cymru? Sbiwch, oedd y cwestiwn ges i gan wasg Saesnig mewn cyfweliad ar gyfer etholiad 99, oedd Blaid Cymru's policy is for independence. But the issue was never actually for independence. Oedd hynny yn dechnegol gywir. O'r dyddiau cynnal mewn sefydlwyd Blaid Cymru gan Saunders Lewis a Hugh Eric yn Wrtheli yn 1950 ymlaen. Oedd y Saunders Lewis wedi mynd ar y dechnegol bod o ddim yn ymgyrchu dros annibyniaeth. Nid oherwydd bod annibyniaeth yn amhosib, ond oherwydd yn y byd o'n ohoni bryd hynny, a oedd ddim yn rhywbeth o werth i gael. Ond mi ddehongli i chi gyda'r meddwl efo hynny. Oedd yn ddiwrnod pan oedd y ddeiseb, a ni'n gwybod gymaint amdani gan ferched Cymru. Faint, gyda'r gan mi, faint hwnnw enwau wedi arwyddo ar honno. A oedd y ddeiseb i America, yn erbyn ar America i fod yn gefnogol i'r League of Nations yn y dod. Corff oedd i fod i atab gofyddion cwrdd wedi i rwystro nodyn i lyfr. A hynny dim ond 5 mlynedd ar diwedd y gyfoddydd cyntaf, gyda'r fwy o gweithlu erioed. A be oedd Saunders Lewis yn dweud, ia, yn angen i ni gael rheolaeth dros yn bywyd yn hynna. Ond oedd angen hefyd i ni fel gwlad efo'n hunan-lywodraeth yn hynna, i fod yn fodlon ildio fyw gymaint o'n pwera, o'n sofraniaeth, mwyn galluogi cyrff rhyngwladol fel Cyngrair y Cenhedloedd y League of Nations i allu atal gyfal. Ac o safbwynt hynny, oedd o'n dweud, yn nid annibyniad yn mynd isio, ac oedd yn defnyddio mewn gwrth gyda'r y sefyllfa o Llywodraeth Llundain, Llywodraeth Geidwadol, hyd o'r Llywodraeth Lafur o 1931. Oedd o'n dweud os yna ddewis yn dŵad rhwng buddiannau y League of Nations a buddiannau'r ymerodraeth, y British Empire, os ydych chi'n credu, fysa rhaid i unrhyw senedd yn San Steffan ochri efo'r ymerodraeth yn erbyn Cyngrair y Cenhedloedd.
Ond oedd hynny yn agwedd gyfan gwbl anerbyniol. A felly dyna o ble roedd agwedd tuag at y gair annibyniaeth neu gysyniad. O dwi'n mynd fan hyn o bamffled ysgwennwyd gan Gwynfor Evans yn 1960. Pa safle a fynd bai Cymru i ennill i'r genedl Gymraeg? Datganwyd o'i chychwyn mae rhyddid nid annibyniaeth i weithio fod. Gwynfor Evans ysgwennu hynny. Ac yna lwyth o barthredu a ysgrifau eraill. A pan eisiau'r cwestiwn yna, y cyntaf ar y Welsh Mirror, fel dwi'n dall, oedd yn i'r Llyfrgell Genedlaethol a pori trwy bob papur oedd ar gael yna i chwilio am ddatganiadau gan y blaid yn cefnogi annibyniaeth. A dau yn yr ffendio mewn faint a hanner ganrif. Sef, oedd na ddim cwestiwn doeddwn ni ddim yn defnyddio'r term annibyniaeth. Ond wrth gwrs, oedd hyn o'n i'n meddwl, oedd hynna'n lywodraeth gyflawn, oedd cael control llawn dros y bywydau, ynddo? Wrth gwrs yna'n mynd yn canu tuag ato fo. A beth ddigwyddodd wedyn, 2001, ddaru Undeb Ewrop newid i'r rheola a dweud bod aelodaeth o Undeb Ewrop yn agorad i wladwriaethau annibynnol. A ddaru Blaid Cymru yn naturiol ar y pwynt yna dweud nhw rhaid ni addasu yn dod i ardal annibyniaeth. A nes i wedi eisiau dros hynny, a wedi ni'n gwbl hapus efo fo, a dwi cant y cant i cefnir mudiad ar gyfer annibyniaeth i Gymru hefyd. Diolch yn fawr, mae'n eisi di a hynna'n well i dysgu lot yn y gwrs yma, diolch. So, wrth feddwl am y cynnydd yn y lefel o gefnogaeth i annibyniaeth heddiw, a fyddwch chi wedi disgwyl hynny ar ddechrau eich ddefra, a beth sydd wedi arwain at hyn? Wel, am sydd wedi disgwyl o, yn sicr, oedd e'n disgwyl i hyn mesul can. A ni ddim yn meddwl os o'n i'n symud o fod efo diffyg statws llwyr yn ymwydoli yn y 50au i fod yn wlad annibynnol dros nos. Nid fel yna sydd yn digwydd, a nid fel yna ddylsedd yn digwydd. Oedd yna angen creu bris adeiladwaith ar gyfer pethau gwlad, a mae angen hefyd ennill y brwydr seicolegol i gael pobl Cymru yn barod i feddwl yn annibynnol. A beidio fod yn gaeth i'r system yn Llundain, a newid wedi wrth gwrs, erbyn hyn, mae'r cyfryngau canolog yn cael y gwanach. Radio Teledu ddim yn cael y math o ddylanwad yn cael papurau newydd neu dwylo. Ac mae'r tyfiant yn y cyfryngau cymdeithasol gati wedi arwain i bobl Cymru siarad mwy fel wedi hunan ac yn arddel uchelgais ar gyfer annibyniaeth. Ond dwi'n credu bod angen i ni sy'n credu mewn annibyniaeth i fod yn gweithio'n galed a diffinio yn glir yn union beth da ni'n meddwl efo'r term. A mae hyn yn aml iawn yn golygu penderfyniadau caled. Un ohonyn nhw ydy na beth ni ddim bod efo ffin caled rhwng Cymru a Lloegr. Os o'n i'n dweud na ffin caled am bod, a mae'r ffin oedd yn ddogoli yn yr oes o'r blaen rhwng dwyrain Ewrop a gorllewin Ewrop neu beth hwnna, mae pobl ddim yn cael teithio nôl y blaen. Sbiwch boes bach, a ni byth am ennill referendum ar gefn hynny. Mae 30% o drigolion Cymru rwan wedi geni o ddeall yn gofio eisiau geni o ddeall yn Cymru. Ond hynny, mae rhaid ni gael model sydd yn derbyn ffiniau gorau. Ond dyna ni'r trychineb bod ni wedi gadael Ewrop. O fewn Ewrop, fel ffiniau gorau yn gwbl llwyr. Fel oedd yn bodoli rhwng Gogledd Iwerddon a de Iwerddon. Unwaith ydych chi'n dod allan o Undeb Ewrop, mae problemau yn Iwerddon, mae problemau yn dod i'r Alban, a fydd yna problemau i ni. A felly, mae rhaid i ni, yn fy marn ni, fod yn symud yn nes at Ewrop, sy'n ni'n licio fod yn ôl yn rhan o Undeb Ewrop. Ond o lio ni yn dod i sefyllfa, fe yna llwyth hyn i bobl symud yn ôl yn ymlaen, heb fod fel yn angen blwyddyn nesaf visas i ni fynd, trigolion Gymru fynd i gyfandir Ewrop. O, mae hyn yn nonsens. Fedrwn ni ddim wynebu y math yna o ffin, dylch chi, yn Queen's Ferry, rhwng Cymru a Lloegr, rhwng Caer a Sir Fflint. Oce, yn nonsens. Tyfio, jyst yna rhaid ni afal ar hynna yn cael model sydd yn weithio. Mae rhaid ni ofyn yn hynna'n beth yw'r hynna'n samod o safbwynt arian. Byddwn ni'n ardal o fynd a'i beidio. Ac os ni ddim yn ei ardal, sydd ni'n creu arian amgen i hynny. Da ni yn gorfod gofyn cwestiwn a da ni am fod yn aelodau o Undeb Ewrop a sydd da ni felly am ymdopi efo ffin anoddachwydd. Mae rhaid ni benderfynu hagwedd tuag at y brenhiniaeth yr enghraifft.
Ond y trydydd sy'n ni'n rhoi i peidiwch â cyffwr ar Breminiad, jyst cadw'r peth ar byd. Gwna chi ddau benderfyniad gwbl wahanol. Un wedi cael ei fyniad, a 10 mlynedd yn ddiwedd arall ffain o'r referendum a sydd y berthynas os o gwbl sydd eisiau. Dwi'n hapus iawn efo Gweriniaeth, ond beidiwch mynnu bod chi'n tynnu eich penna pawb sydd efo rhyw fath o feddylfryd cymysg ynglyn â tyfu brenhinol yn y bleidlais ar annibyniaeth. Ni'n cael y pwera gyntaf, a wedyn symud ymlaen i benderfynu beth ydy'r cyfansoddiad cyfnod hir yn iawn gael. Hollol wahanol petai. Wel, yn hollol. Ysgrifwch, y peth arall ydy, mae 30% o boblogaeth i Cymru yn bobl o Loegr. Bobl o ddeallan i Cymru, a Cymru'n helaeth ohonyn nhw o Loegr. Mae rhaid iddyn nhw dros gyfnod deimlo o leiaf o'n nhw fodlon derbyn annibyniaeth. Neu ydyn ni am efo gofyn o'r broblem. Ond os ydyn ni yn y cyfnod cynnar, fel mae Seland Newydd, efo y brenhiniaeth yn y cefndir, sydd hynny'n ei haws yn nhw derbyn Halleluia. Yn ei sortio allan gweddill yn lawr o lawr. Ond mae rhaid i wynebu hynna mewn ffordd y calad yn marn i. A'r penderfyniad arall ydy ynglyn â strwythur perthynas, os o gwbl, efo Lloegr a'r Alban, ac Gogledd Iwerddon neu Iwerddon Unedig fel sy'n ni'n goffi gweld. A ydyn ni am fod yn chwilio. Dwi'n meddwl bod y perthynas ffederal yn bosib o gwbl. Hynny achos mae'r pŵer yn y canol ar hynny. Ond a oes yna unrhyw perthynas cyd-ffederal sydd yn bosib, mae'r gwladwriaethau annibynnol Cymru, Lloegr, yr Alban yn gallu dod at ei gilydd ar gyfer rhaid i benion penodol. A rhaid i ffinio wedyn beth ydy'r dibenion penodol ar hynny. Hynny yw, mae yna lawer o benderfyniadau calad. Mae rhaid i ni feddwl y ffordd drwa, a mae'n golygu lot o astudiaeth a lot o waith calad gan bobl o fewn y mudiad. Cyn da ni mewn sefyllfa, mae'n rhaid y cwestiynau yma i Bleidleiswyr Cymru. Oherwydd os da ni ddim wedi rhoi wneud yn gwaith cartra, a mae'n dŵad yn referendum, sydd yn ddim chans o enni. Ond os da ni wedi wneud yn gwaith cartra, a hyder, a mae'n gallu argyhoeddi pobl, yna ni mewn i ennill y referendum yna dros annibyniaeth i'n blaen. Dwi'n tuedd yn cymharu i Jamaica, os mae gen i aelod o Jamaica, mae yna tua 3 miliwn o bobl ar yr ynys sy'n gwybod i Gymru. So yn y meddwl i dwi'n tuedd yn cymharu, a maen nhw am wneud yn chydig dau wrth gwrs. A ti'n gweld bod yna problemau social, ond mae rhai pethau wedi cael ei wneud, a rhai pethau newydd wedi codi oherwydd yna. So, wedi bod yn neis i ni jyst deall sut da ni yn mynd i edrych ar annibyniaeth os mae'n rhywbeth da ni'n mynd i cael a sut mae'n mynd i fod yn wahanol neu rhywbeth fel yna. Be wyt ti'n meddwl fel flaenoriaeth y mudiad annibyniaeth fod heddiw? Wel, yn hyn fawr, a da chi wedi cyflwyno trwy'r gyfeiriad at Jamaica, mae rwy'n gweld sydd o'n Jamaica cael annibyniaeth yn ôl hynny canrif yn ôl, ac erbyn hyn yn gofyn gwestiwn a ddysyn nhw fod efo unrhyw berthynas ar gorau. Mae'n cymryd hanner canrif i sy'n dod ar y un. Sy'n hanner i fod hanner canrif, ond dwi'n meddwl y broses yn un sydd yn gwneud bob synwyr. Y peth arall sy'n ni'n dweud ydy, bod Cymru erbyn hyn yn Gymru wahanol iawn i'r Gymru yn bodoli gan ni'n ymuno ar blaid. Oherwydd mae Cymru erbyn hyn yn wlad efo gymaint o wahanol agweddau i'n cymeriad cenedlaethol ni. O safbwynt pobl sydd wedi symud i mewn, fel ych chi'n dweud yn chi wedi symud i mewn, a sydd yn rhan o Gymru. Mae pawb sy'n byw yng Nghymru yn rhan o'r gymuned Gymraeg, yn rhan o'r genedl Gymraeg, os yna'n cwestiwn am hynny. Dydy o ddim yn bodoli ar dras na hil na nid felly. Pawb sydd o fewn Cymru yn rhan o Gymru, a rhaid i gael hynna drosodd. Fel mae pobl sydd yn y Cymru newydd sydd yn brif ni, a llawer sydd wedi disgleirio yn yr Eisteddfod y wythnos yma yn bydd y Cymru newydd. Mae rhaid yn rhan o llawn gymaint o ran o'n cenedl ni a'r ffaith sydd wedi bod yma am gyfrifol. Mae rhaid i hynna drosodd. A bod y Cymru newydd yn Cymru hyderus sydd ddim efo pwysau ar y rhaid lliw, na hil, ydy pobl yn gyflwydd, yn menywaidd, yn Cymru, i bethau da ni hyd efo'n gilydd o fewn gwbl. Yn meddwl bod hynny yn neges gwbl hynny. A mae hynny rhoi cyfle wedyn i ni adeiladu ar y gwerthoedd fel gwlad, gwerthoedd cyd-weithredol. Oedd y gair cyd-weithredol gan Robert Owen Cymro, oedd y newid os yn gwneud llawer iawn fwy o'r balchder yn ei syniadaeth o, oedd pawb efo'i gilydd o fewn y gymuned yn cyd-weithio i adeiladu'r genedl newydd.
Di angen y talenta, ond mae hynny'n mynd i ddod i Gymru yn rhan o Gymru newydd. Awn ati. Diolch yn fawr iawn. Dwi wedi dysgu gymaint a dwi'n gwybod o chi bod chi wedi bod yn bodlon siarad efo fi heddiw o ran y pobl o'r rifo. Cofiwch pawb os da chi eisiau ymenodi gyda Vernon am bod yn ei hynna ar y wefan. Ac wrth gwrs, os mae gen i chi ddiddordeb mewn penderfynu yma, dychmygu Cymru annibynnol, bod o ar gael yn nifer o lefydd ar y maen systemol. Diolch yn fawr iawn. Da ni'n sôn am cwestiynau y gweld y dan, sori. Da ni'n iawn am amser yna? Yes, oes gen i rwy'n cwestiwn? So, un peth sy'n wastad yn dod lan sy'n trafod annibynnol gyda'r gwaith pobl. Mae'n dweud oedd yn cymryd blotach os ydych chi'n colli'r rhan os ydych chi'n cael o Loegr. Sôn wedyn am sôn am Yes Cymru yn cael arian yn digol o mewn dŵr ac yn digol mewn hwnna a dwi'n nhw'n credu chi fyna chwaith. So beth yw'r ateb chi i bobl sy'n dweud y pethau fel yna? Wel, sy'n ni'n dweud yn lle cyntaf, edrychwch gwta 40 milltir dros y môr drwy'r gorllewin. Pan oedd Iwerddon yn cael ei llywodraethu o Lundain, oedd 'na biliwn o bobl oedd wedi marw yn Newyn. 4 miliwn o bobl i Iwerddon wedi mynd dramor i chwilio am gartre newydd oherwydd yr amgylchiadau. Pan gafodd Iwerddon annibyniaeth yn newid ac yn ddidlaw pan o'n i'n blentyn. Dwi'n cofio bod ac eisiau i Gymru fel Iwerddon, plant bach yn dilyn heb sgidiau i trau. Sbiwch chi rwan, dyma'r safon byw i Iwerddon, dwywaith lefel Cymru. A hynny oherwydd o gen nhw'n meddiant o control dros ei economi a'i polisi cymdeithasol a cydweithio o fewn yr Ewrop Unedig. Dyna'r beth yn eisio, ac os yw'n bosib i Iwerddon, wrth gwrs mae'n bosib i Gymru. Gen i llawer mwy o adnoddau naturiol na sy'n i Iwerddon, a mi wedi'n mynd ati. Ond beth sydd am fod yn parhau ar sefyllfa economaidd echrydus sydd wedi bodoli, ydy parhad o'r polisi sy'n dod o Lundain, sydd yna i siwtio un lot o bobl yn unig, fe'n sydd yn teisio ar Gymru i wneud elw preifat a hynny ar draed o bobl Gymru. Wel, fi'n credu o'n hwnna. Ys gen i rwy'n arall cwestiwn? Ia. Ys gen i eiliad am sy'n Mae Joe Reddy. Sesiwn hwn wir, fi'n sifio bod Yes Cymru gyda ystod eang o gefnogaeth falle ar ymysg y ffeiliau wahanol. Beth wyt ti'n meddwl dylai y strategaeth chi gen i'n trosglwyddo pobl fel yna sy'n falle pro Yes Cymru, Drive by Cymru, cos i raddau dyna'r ffordd i gael annibyniaeth. Ydy hwnna'n rhywbeth beth ni'n trafod, ac yn ail, sy'n ddiddorol i glywed pa fath o segment neu rhan o'r poblogaeth wyt ti'n meddwl i targedu i drio gael y niferau dros 50%, oherwydd mae yna dad o pobl adain fe ddim i gyfeiriad dros Yes Cymru yn blaen, a fath mae'n well i fynd yn bobl llafur. Os ydych chi'n ddiddorol gael unrhyw fath o barn am. Os ydych chi'n mynd hyd o bobl bwysicaf ydy pobl ifanc Cymru. Os ydych chi'n pobl ifanc Cymru ydy dyfodol Cymru. Mae rhaid i ni ddal meddwl ac enaid a chalon pobl ifanc Cymru i'r syniadaeth o annibyniaeth yn yr un ffordd a daliwn i feddyliad nhw yn y 60au a'r 70au i gael rhyddid da ni wedi ennill yna o ddatganoli o gael y Senedd yn hunan ac o ran polisiriaeth Gymraeg. A felly, o ran, os ydych chi'n edrych ar garfanna, sy'n ddim gron am ddeall na bobl ifanc sy'n eisiau. Ond ar gair sydd wedi bod yn gyhoeddus yn ystod y dweitha, diolch i'r mudiad Yes Cymru ac ati, ydy indie curious. Mae hwnna'n derm, difyr dros derm. Be mae'n olygu ydy fod yna bydd ffigwr 34% neu rhywbeth glwys yn ddiweddar o boblogaeth Cymru sy'n diffinio ei hunan fel indie curious. Gen nhw'n ddiddordeb yn y syniadau o'r yma. Ddim o'r reidrwydd ei hargyhoeddi, ond o ddia yn bodlon ystyried. Felly mae'n ddau beth sy'n angen i wneud. Cynyddu cyfran y bobl sydd yn indie curious. Mae hynny'n golygu fwy o'r ymgeithiad ac ati, a dyna rwy'n dweud halleluia i'r mudiad Yes Cymru yn hynny o beth.
Ac wedyn hefyd, mae rhaid ateb y cwestiynau. Rhywun yn indicurious. Mae gen nhw'n cwestiynau ni'n meddwl i'r hynny, da ni ddim wedi llwyddo hyd yma i atab. Felly mae'r un atab hynny. Ond mae gennych chi fideo fel Ies Cymru sy'n pontio dros ffridiau gwirfoddol. A os mae gennych chi rhai pobl yn rhai ddadu sy'n indicurious, yn rhai gwirfoddol, falle yna bod chi fori, dwi'n ddim. Dwi'n ta'r ei fan nhw. Ond hynny yw, mae angen ochr yn ochr â hynny yn ymgyrch pleidiol wleidyddol o safbwynt cael polisiau gweithredol o mewn yn Senedd yn Ddinan sy'n ateb gofynion o ddydd i ddydd pobl Cymru. O safbwynt o polisi iechyd addysg, o safbwynt tlodi, o safbwynt cysylltiad, o safbwynt adeiladu yr economi. Mae rhaid i hyn digwydd ar lawr gwlad trwy ymgyrch caled. Mae yn bosib wneud o, yn digon yn weithio a hyn digwydd. Rhwng y rai, rhwng cael fwy o bobl yn indicurious, a wedyn atab y cwestiynau sydd nhw bob hawl i ofyn, sut fath o annibyniaeth, cwestiynau annibyniaeth o wedi gweithredu. Yna rhwng y ddau beth yna, efo lwc, byddwn ni fideo yn un math o lefel sydd wedi bod yn rawbans, neu wedi bod yn mynd dros 50%, ac dropio nôl yn y cola union. Ac os ydy'r rawban yn symud ymlaen i gael annibyniaeth, bydd hynny'n ei hun yn peri bobl Cymru stopio meddwl. Rwy'r sydd yn ei anfod mewn ei Prydain efo gogledd Iwerddon o bosib wedi ail-yno'r de, yr Alban wedi mynd yn annibynnol, a ni'n cael y llywodraethydd gan Llywodraeth yn Llundain, sydd 90% a'i gweithio yn Lloegr. Mi ddaw hyn oll a syniadaeth yn ôl i teg at Cymru Cyfrifoldeb yn hynny. Dio ddim yn digwydd dros nos, adeiladu sy'n rhaid i'n gwneud, lot o waith caled. Ond i'r genhedlaeth ifanc, dwi'n meddwl y gwaith caled drwy wedi yn broblem a gawn ati ynddo. Ac i ni, yr hen bobl gefnogi. Diolch yn fawr iawn am y cwestiwn. Sgyn rhywun arall cwestiwn? Ar y cymdeithasol, dwi'n sylwi y prif ddamp sy'n cael ei ddweud yn erbyn annibyniaeth. Rhywbeth tebyg i England subsidises Wales. Sut ydych chi'n ateb y cwestiwn yna? Rwy'n dyna'r cwestiwn, un o'r cwestiynau pwysig o'i ateb, a wedyn yn y dyfodol, ydych chi'n edrych ar godi trethu. Ydych chi'n meddwl bod ni'n debygol y bydd bobl ar incwm isel neu incwm canolig yn talu mwy o dreth i gyfri annibynnol? Wel, gyda chi gwestiwn yma, sydd yn gwestiwn cyfoes iawn hyd yn oed yn wythnos yma. Mae Llywodraeth Cymru wedi dweud yn 500 miliwn o bunnoedd, 900 miliwn o bunnoedd yn brin o hyn sy'n angen i gynnal gwasanaethau ar lefel maen nhw rwan. Ef sôn am wella'r gwasanaethau, na sydd nawr angen ar yr agenda cymdeithasol ar addysg iechyd ac yn ymlaen. Ond cofiwch chi hyn, sut mae Llywodraeth San Steffan wedi ymddwyn sef at gysylltiad Cymru. Ac a'i rhaid enghraifft i chi, ond chi'n gwybod amdano fo'n cofio, fe falle rioed wedi clywed yr enghraifft yma. O Llywodraeth Cymru yn y cyfnod 2003 i 2007 wedi tanwario ar ei gyllideb a wedi arbed 400 miliwn o bunnoedd. A dyn nhw'n ddefnyddio arian yna trwy tronfa ar gyfer prosiectau cymdeithasol ac adeiladu un ysbyty a 23 o ysgolion sy'n gofio'n iawn efo'r arian, 400 miliwn. Yn y cyfnod 2007 i 2011, yn y bron 400 miliwn wedi arbed eto. A yn rhan un prosiectau. Be nath Llywodraeth newydd ddod i mewn y San Steffan? Dweud, da chi ddim angen yr arian yna, a dyn nhw'n gymryd yn ôl. Bob ceiniog goch o'r arian yna i gymryd yn ôl. Beth sydd wedi digwydd hefyd yn y cyfnod dwytha, sydd wedi arwain at y diffyg arian sydd gennym ni, ydy bod yr arian yn ni'n cael o €100 ar gyfer datblygu'r economi, bod hwnnw'n sydyn wedi dod i full stop. Oedden nhw'n gaddo, os ydy ni'n cael yr un math o arian yn ôl, ydy ni'n cael mynd tebyg i'r arian yna yn ôl i'r economi. A fod ganlyniad i hynny, wrth gwrs mae Llywodraeth Cymru mewn twll. Twll sydd wedi cael ei greu yn y Lywodraeth Geidwadol yn Llundain, mi ddylswn ni fod ni'n neud i'n glir, mae arnyn nhw ar bai yn gyfan gwbl am hyn. Ond ar ei hynny ddim yn ateb y sialensa mwy cyfnod hir. Da ni ond am gael yn hynny i sefyllfa, neu da ni'n codi safon byw a bod efo'r adnoddau i rannu ar gyfer gwasanaethau cyhoeddus, pan ni'n cael yr economi i fod yn ffyniannus.
Mae hynny'n golygu bod rhaid i ni fod yn fodlon mentro, yn creu mentro yn gwmni y fath lleol, ydyn nhw, yn mentra gymdeithasol, mentra economaidd sydd yn dod â bydd i bobl Cymru ac i bob rhan o Gymru trwy'n ymdrechion yn hynna. Roedd hynny hyn yn bosib. Fe o'n i'n gwybod wedi pregethu drwy yna, mae mentra yn ei greu yn Llanberis. Osmond Jones y draw wrth i rwan yn y babell gwyddonol, a rhaid ei drio hwnnw ni. Sefydlu gwmni, cyflogi un person, adeiladu yn raddol. Erbyn hyn, mae'n cyflogi 500 o bobl yn Llanberis, fel rhan o gwmni Siemens. Dwi'n ddadle Alice efo yn rhan o gwmni rhyngwladol fel yna, ond mae'n cyflogi 500 o bobl. Mae yn bosib, mae'r talent gan bobl Cymru, bobl ifanc Cymru, i greu gwaith, i fod efo syniadau newydd, a fydd yn eisiau ni strwythura ar adnoddau i'w cefnogi nhw. Y math o gefnogaeth yn un o gael ar gyfer y fenter sydd yn Llanberis heddiw. Mae hi yn bosib gyfeillio, a gynno ni adnoddau. Ni'n sôn ar y chwydlan yma, wythnos yma am yr adnoddau dŵr. Dwi'n eisiau gorfod hynny, ond yna le ni fod yn cael fwy o fydd am yn dŵr i gyfer incwm i mewn, ar gyfer yn lleol ac yn genedlaethol. A fyna le o fewn yn system addysg ni i wneud fwy i hyrwyddo syniad yn fydd bobl ifanc, gallan nhw fod yn sefydlu pethau yn y sector masnachol, a i hynny mwyn elw preifat cwmnïau bach, neu ydio ar gyfer mentra cydweithredol. Yna le o'r ddau o fewn y gymdeithas ni, mae'r ddau yn bwysig. A bydd bynnag sydd yn siwtio amgylchiadau. Ac yn edrych i Dyffryn Ogwen, y gwaith maen nhw'n gwneud yn fan o'n i clywed yn radio wrth yma. Mae hi yn bosib, mae'n gyfan gwbl bosib wneud hyn. A rhaid i ni fod ar llythyr fel gwlad i wneud o. Os i Iwerddon yn gallu wneud o, i all Gymru wneud o hefyd. Oes amser gyda'r rhywun arall? Mae'n fawr bod hefyd yn y pris gwyrdd wedi rhoi llaw i ni. Yn gyntaf, fel un o'r Megan Llwyr yn Lloegr, diolch i ti am eich sylwadau yn pobl sydd wedi bod i fewn. Rydych chi'n rhaid weld Cymru annibynnol yn rhan o NATO? Mae'n gwestiwn arbennig dydi. Fys fi erioed byth bythol yn datblygu fysa Cymru erioed mewn unrhyw gynghrair milwrol neu amddiffynnol o ddefa arfa niwclear. Oherwydd dwi'n wedi bod yn aelod o'r ECND mewn hanner ganrif bellach, a dwi'n dal yn aelod o'r ECND. Wahaniaeth fan ar ambell i beth. Dwi yn un sydd wedi gweithio efo diwydiant niwclear. Felly yw'r mewn nuclear physics yn Brifysgol yn Ffeinio. A felly mae hwnna'n falle yn dod â fi mewn i'w gwestiwn hwnna o safon gwahanol. Yn y safon milwrol, fys i erioed yn ymwneud. Dar yr SNP, of course, newid polisi oedd hyn. Yr SNP yn erbyn fod i'r alban fel yn aelod o NATO. Ond yn newid polisi cyn y referendum 2014. Oherwydd yn teimlo bod rhaid ateb cwestiwn presymegol sydd â chi'n amddiffyn y gwlad. Beth sy'n dweud erbyn heddiw ydy bod yr agwedd bod safbwyntiau wedi cael dipyn o sgyrtiau o beth sy'n digwydd yn yr Ukraine. Gyda ni dynas o'r Ukraine sydd wedi bod yn byw efo ni, Alan, newid yn dod nôl i weld sut mae ei mam i sydd dal yn yr Ukraine yn efo ni. Ond mae'r byd yn byd peryglus dros ben. Dwi ddim yn hoff o unrhyw syniad o uned amddiffyn sydd efo arfa niwclear. Dwi ddim yn gwneud hynna fel heddychol. Dwi ddim yn gwneud o safbwynt heddychol fel mae llawer yn y blaen sydd ddim yn codi hwnt. Rwy'n yn dod a bygwth lladd blant yn plant i'r dwan. Mae gen i hwn yn llaw, sydd yn ei gallu rwystro. Dwi fyswn i'n defnyddio hwn i rwystro nhw, sori. Ond fyswn i'n gwneud, ac estyn yr egwyddor yna, os ydych chi'n gweld gwledydd gwanach yn dod yn ysgrifennu arnyn nhw, ia, falle bod yna'n le a da ni'n gorfod helpu gwledydd gwanach. Byddech chi'n gweld pobl fel y miliwn a di Auschwitz ag ati, oedd angen sefyll i fyny yn erbyn y math yna beth. Felly dwi ddim yn dweud nad oes o ddim lle i gydweithio i sefyll yn erbyn pobl sydd yn dreisgar ac sy'n ymosod ar wledydd neu cenhedloedd eraill. Ond dwi ddim yn gyffordd sy'n fyny tro gwbl. Diolch yn fawr iawn. Felly, gawn ni ddod i ben nawr? Beth sy'n amser i? Mae'n amser i cwestiwn arall. Pwy sydd efo graff i ofyn i Mr David Woodley? Diolch.
Beth ydych chi'n meddwl o'r portread yn y swydd? Beth ydych chi'n meddwl o'r portread ohono ti yn y swydd? Wel, ia. Mi es i ar plant fach, plant Gwynedd a Howard, i weld y ffilm yn Nghaerdydd yn Charter, yn mynd iawn ar ôl i'r allan, yn un o beth yn ysgol, ac oedd yn agoriad llyfr i'r plant, oedd nhw ddim yn ymwybodol o'r flwyddyn wedi bod. Felly gael ei yn gyffredinol, os a bod cael ffilmio mewn wedi wneud, am ddigwyddiadau yn boes ni, i a haleluia, yna un sy'n sgorechgan angen ei wneud yn y trwyddyn. Mwyn i bobl ifanc ddeall beth oedd y hanes trwyddyn. Ond yn arall yn un ar bwydydd i ennill o referendum yn 97 sydd angen ei wneud. Hynny o, mae angen i ni gael ffilmio am yn hanes yn hynny, dehongli hynny yn gyd-destun o'n hefyd festival ni hefyd. Mae'n bwydo hynna nôl. Mae'n bwydo hynna nôl. Diolch yn fawr iawn i chi yn un anghofio beiriau. Ia, na, mi oedd y ffilm yn arbennig iawn. Oedd yna bortreadu difyr. Beth oedd yna? Hwna rhai cymeriadau oedd ei gyfyniad o nifer o bobl. Doedd dro personoliaeth ddim yn cynrychioli'r unigolyn yn llwyr yn llawn. Os oedd yn cynrychioli fi, oedd i ddim yn anhapus, oedd y digwyddiadau wedi cael eu portreadu yn anghywir. Enghraifft, y cyntaf nes i glywed o Gwynfor yn bwriadu newydd hun, oedd ar noson cinio Wil Dewi yn Llanberis, y Gwynfor yn aros efo ni nôl yn Bod Newydd, yn ni'n gyrru o'n ôl yn y car, a ni'n sôn, blwyddyn nesaf i ni gynllunio neu hyn a llall o'r blaen. Roedd yn dweud, o ia, da iawn efo, ond ddau ddim gyda chi blwyddyn nesaf. A roedd swyd yn y da, jyst i'n dweud yn cael ei fod. A ni'n meddwl, os yn gael ei cyrraedd yn byddwn yna, ddim am efo ni felly. A wedyn oedd ymlaen i ddisgrifio ei gynllun. Ac oedd dyna sydd eisiau gwestiwn da ni. Ond ni fel oedd i gosod y ffilm, ynde? Ond oedd y stori, wrth gwrs, yn iawn. Un peth yn un anfodlon, yn wir anfodlon yn ffilm, oedd reit ar y diwedd, yn dangos Gwynfor yn cerdded yn ôl i mewn i'r gŵr. Reit? Ac yr awgrym yn hwnna'n rhoi ydy fod yr ai yn anfodlon fod wedi ennill y brwydr, yn anfodlon o fod ddim cael y cyfle i farw, neu yna sawl meddwl ar. A nes i ffonio Meinir, yn sydd i holi Meinir Francis i holi sydd oedd hi'n gweld hynny. A oedd hi a'r teulu hefyd yn teimlo. A pan ni'n gofis i'r gwestiwn yn Llundain, pan ni'n cael ei ddangos yna. Dwi'n meddwl, o, ddim gafel eisiau sy'n gwybod o hynny. Dramatic license. Ie, dramatic license. A felly, ie, na, ni'n groesawu'r ffilm. Oedd o wedi cael ei wneud ar y llyfr bechan iawn sy'n ei tybio, ond a haleluia mae pobl wedi mynd trwy'n wneud o. Ond mi oedd yna ambell i beth fel yna, so well gen i weld y nes at y darlun hanesyddol. A oedd doedd Gwynfor, o'n i efo Gwynfor yn noson ar ôl y fuddugoliaeth, oedd o'n siw gefro noson y fuddugoliaeth, oedd o'n borthnador yn hyn y noson wedyn, ni efo oedd, o'n i swper yn Pentrefeli. A oedd o'n llawn hwyliau, oedd ddim cwestiwn oedd o'n isa, a haleluia am hynny, a diolch i Gwynfor am y safiad nad o'r hyd hynny. Dwi'n meddwl, ond... Diolch. Diolch yn siarad mor angerddol hefyd, amazing, diolch yn fawr.